Hnub no pib noj tshoob ntxhuav ntws lawm xwb ntag na. Ces ib nyuag pliag no ces peb yuav mus tsev thiab na. Yog hais tias txhob muaj tej phab nyaj thiab no ntshe tseem lom zem tshaj no na, tab sis mas muaj phab nyaj thiab ces tsuas yog ua raws li kev cai me ntsis xwb ces peb yuav tsum thiab na. Nyob rau puag pem no mas tej me toj roob hauv pes Suav yeej ua kub, tej me roob me hav mas liab ploog ploog xwb lawm. Ua kub tas li lawm tsoom me phooj ywg na. Ua ntej no ces peb tej me nyuam yuav ua cas ua noj ua haus lawm. Hnub no na, peb yuav saib seb cov neeg qaug npias thiab. Ntawm no na, peb tuaj ua tshoob rau Xeev Khuam no, hauv dej hauv cawv loj tiag tiag na, ua rau peb cov neeg ntog tag. Nej tus twg cov niam txiv los ntog tas li na. Ces zaum no ua li cas los lawv pab tau ces zaum no ces li ob lub tais loj sim neej na. Li ob lub tais loj sim neej lawm zaum no yuav haus seb cas na, tshuav kuv kiag. Kuv yog tus tsav tsheb kuv thiaj li tsis laib haus xwb na. Li tus ib phab ntsa daim ntaub dub no ces ntsej muag yam liab ploog, ho tus hnav tsho liab liab no los ntsej muag liab ploog xwb ntag. Kuv pawg lug, peb tib co ntsej muag liab ploog xwb na. Nraum zoov no los kuj tsis muaj neeg coob thiab. Npaum no leej xwb thiab tab sis mas lawv haus dej haus cawv heev tsawv thiab ces peb tsis kheev haus ces peb thiaj li qaug qaug xwb na. Ces no tus phij laj thiab nraug vauv ces yeej sawv tuab ntws xwb na. Ces no xwb na. Pab sab yog. No ces tus twg los tus ntshai li ntag na. Pab ib npag ces ntxeev hlo, pab ib npag ces ntxeev hlo ntag. No ces tus twg tus tsis kam. No ces xuas tais xwb ntag na. Xuas khob tseem me zog thiab xuas tais xwb ntag na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog saib nrog xyuas na, lom zem kawg nkaus thiab. Lom zem tiag tiag na. No, ua cas ne, muab lub plab qhov twg coj ntim cov npias no ntag na. Txaus ntshai kawg nkaus na tsoom phooj ywg na, sawv daws saib mus na. Txaus ntshai kawg nkaus li, tsheej tsheej ntau leb kuas. Nyob li lwm hnub muaj qab tshoob kev kos hla tuaj txog los peb mam li txiaj ntsig yuav ris txiaj ntsha yuav ev, yuav nco qab ntsoov pauj tus txiaj tus ntsig. Yog hais tias peb pauj tsis tau los zoo nkaus li peb kuj xuaj dhau lawm thiab as. Nyob lwm hnub yog hais tias tuaj txog no ces mam li pauj rov qab. Nyaj yuav hais tias yog lawv tuaj tsis txog, kuv thiaj kuj tsis muaj dab tsi thiab, yog lawv ho tuaj txog no los tus txiaj tus ntsig peb yuav pauj rov qab thiab ib tsoom phooj ywg. Ntawm no yog peb haus, peb noj tshoob rau lub zos Npab Xaab, Noo Phub na, khuam Xeev Khuam na ntawm no. Ces sawv daws sib cog saib, peb yuav thaij li no mus lawm yav tom ntej seb ho zoo cas na. Tsis no, tau kawg nkaus li na, zaum no ces tsis muaj neeg zaum rooj li na. Tus txiv tuam mej tim no na, txiv tuam mej yog tus no, tus no mas haus nyiam dej nyiam cawv tshaj plaws na. Haus dej haus cawv xuas tais xwb na. Xuas tais xwb. Dej haus cawv heev kawg nkaus li na. Tsoom phooj ywg nawb, thov tej lub peb tuaj ua deb kev ncua ntev peb yuav haus tsis tau npaum li nej, tab sis nyob xab xeeb lwm hnub muaj nej muaj tub yuav nyab, nej muaj tub roog, nej muaj txiv nraug nab, peb ho muaj zoo nyiam ntuj ntsuab, nej ho tuaj txog peb lub taw rooj los tsis muaj dab tsi, tus txiaj tus ntsig peb yuav pauj rov qab rau nej na. Ces muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej tsoom neej tsoom tsav Hmoob mus nyob rau lub xeev Xeev Khuam ntawm no. Kuj yuav tsis hais thoob plaws rau lub xeev Xeev Khuam tab sis mas nyob rau peb lub roj tshoob no na, ib tsoom phooj ywg, ib tsoom neej tsoom tsav, zoo siab ntau. Lwm hnub nej ho tuaj txog peb ho tsis muaj dej muaj cawv pauj nej tus txiaj tus ntsig rov qab no los tej zaum peb xuaj dhau los kav liam xwb. Peb noj tshoob nyob rau Xeev Khuam na, zaum no ces peb cov neeg ces qaug tag li na, tsis muaj tus sawv li lawm. Zaum no ces tib co ntsej muag liab ploog xwb. Peb yeej xuas tais haus xwb na, tsoom phooj ywg na. Ces zaum no sawv daws sib cog saib na, haus npias heev tiag tiag na. Kuv ib tsoom phooj ywg nyob rau hauv Facebook na. Sib cog saib. Ntawm no yog cov neej tsa Hmoob Muas nyob rau Npab Xaab, Moos Kuas, xeev Xeem Khuam no. Dej haus cawv heev tiag tiag lawm tsoom phooj ywg na. Nyiam dej nyiam cawv tshaj plaws li na. Ntawm no yog tus npaj vauv na. No yog tus nraug vauv na. No yog tus nraug vauv na. No yog tus nraug vauv. Tus nraug vauv quaj npias thiab nti huam leej huam ceem xwb na. Ib tsoom me phooj ywg, tsoom neej tsoom tsav los pom, ib tsoom tuam mej lwm mej. Hnub no na peb tuaj noj tshoob rau Xeev Khuam no ces qaug dej qaug cawv npaum no na. Qaug txaus siab nrho na. Qaug npias tshaj plaws na. Yeej feeb tsis meej li lawm tus. Kuv nyab nraug vauv yog tus, tus muaj nqaj no yog tus vauv na, ho tus hnav tsho liab sab nraud yog tus nkauj nyab na. Nti li nti xwb tsis pom qab ua cas li na. Muab dej hliv pua seb. Tus no qaug tas siab li tus vauv. Tus vauv ces qaug tshaj plaws li na. Peb mus ho mus saib tus phij laj thiab mej koob, tuam mej lwm mej pw pawg lug xwb na. Ho peb tus niam txiv zaum qaib leg no xwb, nyuam qhuav zoo zog no xwb na. Niam txiv sab, niam txiv koj sab heev os. Koj puas chim thiab? Tuaj zog quaj cawv tsev tas nqauj chim rau yog los. Sab dua. Tab tom sib kwv lawm. Tab tom sib kwv nawb. Pais tsev zaum no tiag tiag na, zaum no 5 moos tshuav xwb na, 5 moos pais na, 6 moos tshuav xwb na. Peb cov khoom no twb tas, khoom ncaws yog twb tas lawm hnub no. Zaum no vauv zoo npias na, vauv los hlub hlub niam tais taub hau na. Vauv zoo npias es vauv los hlub hlub niam tais lawm, vauv mus es vauv mam rau rau siab khwv kom niam tais ntxhais tau noj tau haus no na. Niam tais mas txhawj txhawj tas zog.